Bocil ini meragukan mobil tua milik ayahnya yang akan balapan dengan mobil mewah milik orang kaya, dan yang menang itu nggak nyangka banget. Di sini terlihat kalau ayahnya sangat santai dan tidak takut melawan mobil orang kaya ini. Dan akhirnya saat balapan dimulai, lampu hijau pun menyala. Tapi pria ini tidak menyalakan mobilnya, sedangkan mobil orang kaya sudah melaju kencang. Tapi nggak disangka, ternyata ada tombol rahasia di mobil pria ini, dan dia langsung mengaktifkan nos milik mobilnya. Akibatnya mobil mereka pun langsung melaju dengan sangat cepat dan bisa melewati mobil si orang kaya. Dan akhirnya bocil ini senang banget karena ayahnya bisa memenangkan balapan ini. Kalian pilih mana, geng? Surga atau neraka? Yang pilih surga like dan subscribe, yang pilih neraka dislike saja, geng.